tuaj mus rau tom Noo Hais nyob rau Mws Him Hej na, tus ntxhais no nyob rau tuaj poob rau ntawm peb lub zos ntawm no. Yog li ntawd nws tau hais tias nws niam tau khiav mus yuav txiv lawm tso nws pov tseg thiab nws los kuj tsis paub nws cov niam tais thiab nws kuj tsis pom qab yuav noog nws niam lawm. Yog li ntawd nws nyob ib leeg nrog Nplog xwb, nws thiaj li tuaj txog ntawm lub zos ntawm no. Nws tuaj txog no nws kuj mus tsis taus lawm, nws kuj tshaib tshaib plab thiab nws los kuj tsis muaj mov noj, tshaib tshaib plab. Nws tuaj txog rau ntawm no peb thiaj li tau muab nws ceev cia rau ntawm no. Yog li ntawd nej leej twg yog tias yog nej tus ntxhais thiab yog nej ho muab tso pov tseg lawm no los yog nej pom nyob rau ntawm no nyob rau hauv Facebook los yog li ntawm no no ces nej ho yog leej twg tus ntxhais no ces ho tuaj coj mus na. Thiab tsis tas li ntawd yog ho muaj niam tais los yog cov kwv cov tij yog nej leej twg ho pom li ntawm no tus ntxhais ntawm no yog nej paub no nej ho tuaj coj mus thiab, vim rau qhov tias nrog peb nyob los peb yeej hlub kawg tab sis mas nyias muaj nyias ib xeem Hmoob lawm, muaj mob los peb kuj tsis pom qab saib xyuas thiab. Yog li ntawd yog nej leej twg tau hnov thiab tau pom li no lawm no ces nej tuaj coj na. Yog nej tuaj no ces nej hu rau tus npawb xov tooj yog kuv tus kiag nws nrog kuv nyob, yog 030 533 0931, 030 533 0931 no na. Nej hu rau kuv tus npawb xov tooj no, yog li ntawd nej thiaj li tuaj nrhiav tau nws nyob rau ntawm peb lub zos Phu Muaj nyob rau Mws Him Hej ntawm no. Es lus tshab xo muaj li no rau nej xwb, yog nej leej twg tau hnov thiab tau pom lawm los yog hais tias nej ho tseem tsis yog nej neeg los nej ho paub tias yog leej twg tus neeg, thov nej pab coj mus qhia rau kom lawv ho saib puas muaj leej twg hlub thiab puas muaj leej twg tuaj tos tus ntxhais no na. Es tam sim no nws kuj tsis muaj niam tsis muaj txiv thiab tsis tas li ntawd nws kuj tsis pom qab yuav mus qhov twg li. Yog hais tias peb tso nws mus tom ntej, tej zaum nws yuav mus tsis deb xwb, tej zaum yog tias tsis muaj twg pub mov noj tej zaum nws kuj yuav tuag thiab. Yog li ntawd nej tau hnov lawm thov nej tuaj coj nws mus thiab no na. Yog nej cov neeg leej twg, yog nej leej twg paub tias yog leej twg tus neeg no los nej ho pab qhia rau kom nws tuaj coj mus thiab. Es lus tshab xo muaj li no xwb. Yog hais tias nws niam nyob li ntawm nej leej twg yog tias nej yog nej yug, yog tias yog nws niam na, yog nej yug tau lawm, tam sim no yog tias nej tseem muaj txoj sia nyob nej tsis tau tuag thov nej tuaj coj nej tus ntxhais no mus, es nej txhob muab cia ua ntsuag li no na. Es tshab xo li no rau nej sawv daws xwb. Yog nej leej twg tau hnov lawm thov pab qhia rau tus, nim no nws lub npe hu ua Yaj Yuam no na. Nco qab lawm, nws lub npe hu ua Yaj Yuam, nyob rau lub zos Pham Luam na. Yog nej, Yaj Yuam Vwj, Yaj Yuam xeem Vwj nyob rau lub zos Pham Luam na, nws ib leeg nyob nrog Nplog xwb. Yog tias nej leej twg na yug tau tso pov tseg rau tod pais mus yuav txiv lawm no los nej ho rov qab tuaj coj mus hlub thiab, yog yus yug lawm coj mus tu thiaj tsis npam na. Lus tshab xo li no rau nej xwb. Yog hais tias nws niam ho yog tias ho tau mus tag sim neej qhov twg lawm, yog tshuav cov niam tais hluas los yog cov niam tais laus los thov nej tuaj coj mus thiab, rau qhov tias nws txom txom nyem, nws nrog peb nyob ntawm no xwb no na. Es lus tshab xo li no rau nej xwb. Nyob zoo nej sawv daws. Nws twb tuaj tau ob peb hnub no lawm na, tiam sis mas nws nyeej ko taw tom Pham Luam tuaj txog ntawm peb lub zos Phu Muaj ntawm no, nws hais tias nws tuaj tau tsib hnub no na. Nyeej ko taw tuaj xwb, sab kawg. Tab sis tuaj txog ntawm no ces tus tij laug lawv thiab kuv phob lawv ho muab nws ceev cia ntawm no, tsis cia nws mus ntxiv lawm, rau qhov tias nws mus los yeej tsis paub tias yuav mus kawg li cas, ces lawv muab coj los tso ntawm peb lub zos no lawm. Yog leej twg cov xeeb luj xeeb lam no ces tuaj coj pais na, yog hais tias leej twg yog kwv yog tij no ces tuaj paub txog nws no ces tuaj nrhiav nws thiab tuaj coj nws ntawm peb lub zos no mus na. Peb nyob rau Mws Him Hej kev pais Noos Hais na, los yog hais tias Xoom Yam Hmoob na. Nws twb loj loj luaj no na, nws lub npe hu ua Yaj Yuam no yog xeem Hmoob Vwj na. Kuv me tab tom muab ib co khaub ncaws rau nws hnav. Pais mus nqa. Nws tsis muaj khaub ncaws hnav li na, nws hais tias nws muaj ob ce peb ce khaub ncaws ces nws tuaj txog ntawm no ces tus tij laug lawv twb yuav ib co khaub ncaws rau nws thiab. Tseem thaij ho. Nws tsis muaj khaub ncaws hnav ces. Es koj puas txawj hnav ris xab hlis? Kuv muaj ob peb lub tsis tau hnav, yuav los tshiab tshiab hauv ib pliag kuv mam muab ib lub koj. Tsis txaj li mas. Txaj thiab. Mas ntxawm koj mus tshawb. Koj tsis paub koj niam lub npe los? Koj tus niam tais lub npe ne? Koj niam lub npe koj niam tsis paub ntag, koj twb tias koj paub no sav, koj niam lub npe hluas nkauj na. Koj niam lub npe hu ua Paj no los es koj niam yog xeem Hmoob tsi? Paj xeem Yaj no los? Tus niam tais Paj xeem Yaj, koj tus me ntxhais tuaj txog ntawm peb lawm na, yog hais tias koj tau pom thiab tau hnov no ces tuaj coj na, hu rau tus xov tooj puag ta tus tij laug hais ntawd na. Twb loj loj li no lawm twb txawj txawj ua zaub ua mov yus noj lawm ces tuaj coj tais na. Nrog kuv me nyob lawm. Yog, peb me tsis khiav, peb me khiav los peb caum peb me kab, peb pw peb tsis tsaug zog li, ib hmos kaj ntug peb tsis tshua hnov. Nyob pem kuv lub qaum tub. Yog li mas yog koj tawv tawv ncauj, zaum no nrhiav tau mas txhob tawv ncauj na. Hlub hlub me ib yam koj hais lawv, hlub na. Lawv es lawv tsis hlub kuv li, ib ntsis kuv khiav kuv lawv tso pov tseg thiab. Yog koj me ntsis koj tsaug zog me mam khiav mas yog koj tawv ncauj dhau lawm. Mloog luag zaum no na, thiaj tsis poob zoo mas thiaj tsis txom nyem na. Koj cem cem koj me ka, koj cem cem koj me koj khiav no ces koj me thiaj ntxim kom koj tsaug zog koj me thiaj khiav yom. Nim cem li os yom. Loj hais ces yog. Mloog luag zaum no nrhiav tau koj me mas mloog luag tuav rawv tus tsho na. Thaum pub nws dim nws thiaj tsis khiav mas tso pov tseg. Es nws twb tias nws tsis muaj ris hnav hauv qab, tsam zaum lawv pom. Tej twb yuav tau los cia thiab. Lub no sau ais lawv yus tsis muab. Lub no mas lawv yus tus niam hluas. Lub no nqa pem hnav hauv qab na. Tsis ua cas, nqa pem hnav. Tso muab nthuav saib mas no. Txhob muab pem. Es koj tsis nrog kuv nyob? Hnub no tij koj coj koj tuaj rau kuv thaij lawm mas koj yuav tsum nrog kuv nyob kom pauj tau qhov kuv thaij koj cia, ces tij lawv mus lawm os. Los, li ntawd mas. Twb loj loj lawm na, pab mam li 15 xyoo tej ntawd, 16 xyoo tej ntawd, 15 16 tej ntawd tab sis nws muaj ib tug niam tais nyob rau sab pem Yeej pem tab sis mas nws tsis nco qab lub npe lawm tab sis mas yog twb thaij li no yog nej leej twg pom no pab qhia thiab, yog ho tau pom no los ho tuaj pab tos thiab. Pab share mus rau lawv cov neeg kom lawv cov neeg pom li ntawd thiab. Tsis tas li ntawd los twb loj loj li no nws nyuam qhuav mus ntsib nws tus niam tais thaum txog 30 no xwb, tej zaum yeej muaj neeg paub thiab. Ces thov kom nej pab muab qhov video no share mus kom coob coob leej kom mus txog rau nws cov neeg es thov kev sib pab los ntawm sawv daws thiab na.